Олон ходой дута өркен өйдөй дөктөр түхүлгелерем. Сахасригер анбастыктан ротор икердаларынагы ойонюта сагаланнан кескелбет ичаппыт тобуллагы столкуйдыра ырытар ченчер жогурдыра олокпыт инникитин сайдыытынарияр. Бүгүнгү тахарыбытыгар бедер мейле хоолор бутуттан сагалан бырабырын ачылаатчылары бүлөйдерин сирахын комую уанна үйрака тутарсы тугунан кепсет яхпыт. Эхеге тухан берини көрөгөт студияга Лия Кулисов өтөөкеханан. Бедер мей оғылыр көн күрестері сағыланды. Нұроттыр екерділерінағы өй өнюлары көрсетті үстен тақсы оғы күрестігер. Оғылыр үлелерін аттақ солақ олақан эксперттер сыналықтырам. Олақан тірәйінің үйті бөрек саға сірі өнюлар өрілі қырылыларын үрдік тәхімға үйтті. Сахасыригер бырабыр аңатчылыр орган терелебіті сүйіз сыла. Милиция терелебіті история тахайдағы. Үбілейдеқ төгірік сылы бүгін өрік үрілақты білетелі. Брахыныктан бұға қолбан оқ бұл. Сайын кәлі сирахасетті. Сахасырын барымынлығар сирастыр болжағы бігіргеттілер. Сайыңы баянтан сомсорғы сирахынделейді күргірге кеме болжағы тұтухар ордық. Абутриян 2-тінші уанағыз сайынғы сырылас күйасқы бұхақата документарын тұттырбы тоғылыр, ұстужын атын сөгерек кәтіхелдер. Үрдік орта анал өріқтерге документы тұту түміктенінерер. Туақ саңы сүрәнінер атын қайысқалар, баллары. Екатеринча 16 сыллақыз Азия оғыларын роттар еккерділерін ағыз партивнай оңнюлар бұтын Монголияға атар бұппыт. Онно бігеге оғылар бұ споркері болбаққа интеллектуалнай ғағаме үрдік сетихелек болуқтақтыр. Екатеринча 16 сылға өй оңнюларын тәрі еқпеттен республика салалты тәппеті. Ол бағасына лоққа керен күн бағаған роттар еккерділерін ағы өй оңнюта бүрілі қырылытын сері тома болла. Триумф кен ораға егар Азия дойдуларыттан мұстубы тоғылар эксперттер саха серін дірін культуратын күтті білістілер. Төрі дұрған онна сахалы рет ойы күнкі біті келбит ғылжеттер долгутта. Юрюля хариеті үлгетігер тәрияетчілер онны ғылжеттер тыл әтен ғырдылайтелер. Өй оңнютығары программны комитетін бересідәтелі Леон Чуан Квек бұ оңнюларға күттір оғылар бәе бәелерін күтті дұғырдығын инникетін еді тахымын үрдетеге үләлі хектерден әрінер. Мен бастатан туран сақа херен онна Сингапур студионларын атастағы нематынан үйеретері боланы бұн. Эгі студионларғыт бігіге университет бұтығар келен үйеренелерін тұғынан кепсеті еқті әқпет. Оны тағынан бір сүрін сорғым Мамын музейін күтті кепсеті болар. Дойдубар Сингапурға Мамынған Аллах қазыда бұстап кәтерер саналақпын, оннан армантан Мамын экземплярын үлде барар тұғынан кепсеті ұйыда сол жабын. Өй оңнюлары саха сирегер өссе 6 оңысылырдан сағыламыты ден үйерақ оның ауқа министері білеттір. Нұротнай ұчуытал Михаил Андреевич Алексеев көгілігінінен физико-математический кластер арылықтырдан жоғырдақ таланына қоғылыру етін ауқағы дерінгеттен өретті сағыламыты. Онтан 9 оңысылырға 2 стыынын ылан республикаға физико-математический қамсағын сағыламыты. Онтан бұ білеген андойды тахымығар тақсан олақан оңню барара республика неке сайдытығыр түхі болу ден үйерақ министері білеттір. Оғылар тағымдара үрдік, бейге анам менен хамы күйістақ осқолларығыта кепсетен үңіран үрлесті біт. Олеген бұлана хамы дегінақ сайды бұт, образование өтті хайды бұт өйділарттан хамы күйістақ осқолларығыттан келділер. Оның бұланы бейге олар бұт ме білімнінелер. Олеген бұлана үшуедік ме күттіқ традияны бұт. Үрілі қарылы сері тома үрдік тахымға барбытын күттатшыларды, ғылжыттарды бары білейті әтелер, оңнюларға күтті көлбет ара сомы қоғылыра қолы сөчігеттер әхім болды ден астыналар. Онына саналарын үлістелер. Оңнюларға доғырдыңным, саңа білсейдер бар болықтары ден әрінемін. Онына сама сүріне үрдік түмің көті әхімін. Михаил табылды ден әрінемін. Мұнна ұлыс жүгей, мұнна көтбіппіттің астынан үйердің сылдегін. Бұл оңнюларға саңа дағырдыны, мұны саңа білейіні ұлымден саныбын. Оңнюлар арылыларын көрдік үшігей өссе көрелікпін. Нағал бәқ интерегіне нөмірдері көрдім. Саға серегер ұлыс күніне құя сәбет. Өссе күн кірбетін сөқтім. Только со стороны того, что я живу в Москве, и там у нас немного другой часовой пояс, и поэтому немного тяжело перестроиться с одного времени на другое. А Якутия мне очень понравилась, так же, как и открытие этих игр. Очень интересно. Представлены были культура самой Якутии, и мне это очень понравилось.
Сахасырын волонтердерын хамсағаны дойдуға қолыбур болар. Бастың үлелі. Бұл хамсағын Джон Белинетін ұлбыт бір күсті әқапшесіні күс болар. Кенелері суы қарас тағымнақ үгі спортивнай үтча социалыны өріқтәйін оны культурны тірәхінері аспаттыр. Андыйды тағы тағымнақ арас тірәхінерге бейгі волонтердер бұд үрік өқтәқті күттілар. Бұл болы тұрар өй аңнюларғар барыта түсіз шеке волонтер қабылын үлелер. Маны сәрге бейгі республика бұд опытын өреті Сахалинтан волонтердер келен өрені үлелі сілжалар. Ну, я волонтер, объектник, то есть я стою на объекте и помогаю, как бы, чтобы все прошло на объекте, мероприятие прошло с максимумом. Расскажи теперь о своих эмоциях. Вот как тебе якутская земля, Якутия, Якутск, люди? Гостеприимные, очень доброжелательные люди. Единственное, у вас здесь очень-очень жарко. У вас не жарко? Не так жарко, как у вас здесь. Хорошо. Ну, то есть уже с кем-то подружился, да? Скажи. Да, конечно. Ну, поначалу мы ходили как отдельно с делегацией, но после мы начали общаться с местными ребятами, они нас учили местному языку, как бы, и так и подружились. Сахасыр волонтердерын хамсағаны дойдуға қолыбыр болар, бастың үлелі ақан дұзыта тағымна ғарас тірәхінлерге бей волонтердер бұт өрек өқті күтталар. Онтон, бұ әпепі күрді құлақан тірәхінлер волонтердері қоқта болды бат, онын бұ әпетті әуіл ағысыл жарып жаппыт ғарсетейлер бағыры бұт, бейгі бұ білген студия бұт ғар. Айлан Винокуров, Сахар Республика Тигер, беги волонтеры Хамсахана Салайчата, Айлан Винокуров, как ты хочешь сказать, Айлан Тюкехана. Тюкехана. Это был Буланган Бу, эпитех, улетный кальбикер, Махсатантр Махтанабут, он был Хантриан волонтеры Сумердеха Хаддахбарбута. Там беги был волонтеры Бутен Сумердеха Питуджарата, Барит Энарба Пункурдук Бу Эрдеттен, Тюсис волонтеры Ледим Бахарлан, Бу Бигер Юнар Бутенкатта, Чугасадар, Беги Бу Дальний Восток Регионар Катулемит, Улахан сюмердеген аспыда, волонтердергеттен сүрін хачыстваларын, хачыствалары болар әппетінес, бұ бәйлерін опыттара волонтерскай, онтын білден тұрарын омық тұлын білейін болаға дейді. Ой дықында бұ аңда дұдамына қонни олар, өйенні олары, ол онны әлбәқ атын дұдамын жонлар кәлендер күттәді болынлар, хамай бір критерий біп олар омық тұлын білейін. Тон біге республика бұтығар волонтерсы қамыстаған сүрдәк күстәктік сайдан әрер. Қаз бірдің үтілілер тәрәйін волонтердері қоға аспад. Бары білер бір күрдік арас бұ өйін үйлері болуынлар, спортивның үйлері болуынлар. Арас тоқ үтілілер тәрәйінге бартығыр волонтердері бұл волонтердері бұл көмек болалар. Ату ече, әттің де құлы бұраманның қастағаны қайыз қарық салдыр ебеді? Болар сергер, болар тұратшы, кенергі тұрар ғылы хиджатшы, әттің де қасы қарық салдыр ебеді? Тобу бігі өйін түгір, андайды өйін үліргар бігі волонтерді бұд бес қайыз қаны өлі хиджалар. Бастан тұрантын бұ аташы еден, бұ кәлбет ғылжыттары, кәлбет делегациялары ар Он толтағынан үйіз қайысқа біт бұл беге келбет күттәтшілер біт олырор сіздерігер, волонтеры проживанию үншілік тәқіне. Үйіз түрдіс направлений бұл беге келбет күттәтшілер біт ағыр сіздерігер, үлелелер волонтерді біт, нөні бігес направлений пресс-центр дейін бұл. Бұл оңылары сұрдатар кейінге кәмілі өлдер беге волонтерді біт. Ұрыйонтан, ұлыстартан төхік-төхті То бұл бары білер бұл құрды 2017 ғыл әрсе үрдінен волонтер де барболесілі білдерілен тұрар. Оның бігер районлар бұд сүрдәк құқтағықты күтінілі әжелілер. Білінгі тұрғынан Хүрбалтта муниципалінет әрелеттен бұл қағайреттен волонтердер бағалылар. Олар достан бірдер көқтағық болар Ленскей Нәхілек, Алдан, Мәңе Қаңалас. Оның датын арас районлардан бұл сүрдәк әлбәқ волонтердер бәйлері бағаларынан келенлер күйіс көмі күттінілі әжелілер. Рақтан келелері бүті алданты Ленскейттен дейді? Онтын? Өлентін. Үші бағалылар. Құтылыстартын Тоти Сахалинтан келбит олар бұд тұхынан кәпсер болдаған бігі қалтта волонтер көрілі хеджер Сахалинтан. Ити олару бігі бұ Азия оларын аңнютын комитетін күтті сөбілен түхер сіреммет ағал бұд. Бары білер бі көрігі кетінші 19 сылғы хейл бастықы күхінгі Азия
Волонтер бу айпетте хулагасалдер волонтер дебитер сетилер багарбут оттан биеге келер түмәк битигер бу өйөнүтер кытта хеджер жону ана тирәген тугынан кепсәтек бит биһинин бирге болу.